Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh PAN card correction tu hoile toh kina kuribo, eneka kunba customer khan toh hota baji kuri thaka karne aji bi apni khan ke PAN card tu hoile correction tu kina kuribo, apni khan ke process tu dekhai dibo. Etu tu hoile toh notun apply kura nishina type te ase, hoile bi tate ki ase koile toh purana PAN card tu hoile fill kuribole ulabo. Etu la ekta ase, aro middle name, last name aro surname etu khan tu hoile toh galti hua bi thake. Etu tu kineka fill kuribo, etu la opor te bi apni khan ke dikhai dibo. Etu karne etu process tu hoile toh olop lamba hobo pare. Kile koile toh correction kura tu hoile process olop lamba thakibo. Step by step tu hoile explain kuri dibo. Etu karne bhal para sai lobi koina etu bi koi di ase. Aro step by step saise koile toh niche bi apply kuribo paribo online te. Etu karne phone tu hoile bi, laptop tu hoile bi, apni khan niche bi apply kuribo paribo. Etu karne step by step apni khan bhal para sai lobi koina etu bi koi di ase. Yate first te ama khan sabo, koa nishina Google te PAN card koina type kurile bi tate pai jabo. Online PAN application koina interface ena dikhai dibo. To simply etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dise koile toh next page tu ena khulibo. Yate tu hoile toh new PAN card registration koina bi pabo. Hoile bi automatic yate yellow color para tu hoile show kurina ase. To yate choose kuribo. Choose kura tu hoile tate notun application karne na purana nohole correction eneka te pabo. To correction laga pabo. To correction choose kuribo. Next te individual etu choose kuribo. Niche te Srimati Sri koina thakibo. Etu title toh etu choose kuribo. Mota ase koile toh Sri aro maiki ase koile toh Srimati koina etu choose kuribo. Aro niche te naam toh hoile toh apni khan ke koi ase ki last name koile toh always etu toh hoile toh last name koise koile toh kotha kotha, example apni khan ke dikhai di ase. Mary koile toh first name ase, middle name toh Ichung ase, last name toh Lotha ase. Always last name toh hoile Lotha, Konyak, Phom, Ao, nohole Sema, eneka, nohole Angami, eneka type te apni khan yate last name toh likhibo paribo. Aro first name Mary ase, aro middle name Ichung ase, aro last name Lotha ase, aro first name David ase, aro middle name toh nai koile toh David Konyak thakishe koile toh Konyak toh hoile last name hobo. Aro first name toh hoile toh Atok thakishe koile middle name toh Lee hobo, aro last name toh Phom hobo. Hoile bi apni khan nijor jane lobi middle name toh ki ase aro last name toh ki ase. Hoile bi kotha kotha first name toh Atok thakishe koile middle name eku nai koile toh last name toh Phom hobo. Ena nishina te apni khan sai lobi. Aro yate toh hoile toh etu khan sob fill kura piche te niche te date of birth fill kuribo, gender toh fill kuribo, phone number dibo, email ID dibo, aro eneka khotom kura piche te niche te PAN number, apni laga purana PAN number toh yate fill kuribo. Ena kurina "I am not a robot" ke tick kurina aro next ke click kuri dibo. Submit kura piche te toh hoile toh next page tu ena khulibo. Yate toh hoile token number pabo. Token number toh apuni note down kurina rakhibi. Piche te apuni transaction time te galti hoile bi re apuni token number loi kena aro bi apuni application tu start kuribo pare. Etu karne token number toh note down kurina rakhibi. Aro etu piche te continue ke click kuribo. Option tu di kena ase, etu khotom kuribo lage. Fill kurina tate ki ase necessary etu fill kuribo. Yate toh hoile toh sobse best tu ki ase koile major wala, utu wala choose kuribo. Kile koile first aro third koile toh etu toh hoile post office te dibole laga, mane hard copy submit kuribole laga ase. Aro first wala toh hoile toh Aadhaar base laga ase, hoile bi middle wala toh hoile apni laga photo, signature aro document toh submit kurina tate apuni correction kuribo pare. Etu karne moi middle wala choose kuri ase. Next page tu ena khulibo, yate toh hoile apuni la PAN number thakibo aro Aadhaar number, etu toh hoile last four number, etu tu yate fill kuribo. Aro etu piche te niche te tick kuribo. Ena kurina tick kura toh hoile correction ketia kuribo, etu time te hodai tick kuribo lage. Etu tick kurina niche te as per Aadhaar apuni laga naam toh yate fill kuribo. Koa nishina yate apuni la naam toh as per Aadhaar yate apuni la individual naam toh likhibo. Age te dikhai dia nishina system te yate naam fill kuribo aro goods and service tax number etu toh nathakishe koile nalikhibi, thakishe koile likhibi. Hoile bi etu toh eman important nai, etu nalikhile bi hoi jabo. Etu toh hoile ene chari dibi. Aro etu piche te apuni laga full name of applicant etu sob yate show kuribo. Yate toh hoile toh koa nishina full name aro address sob toh yate dikhai dibo. Aro niche te toh hoile toh apuni laga photo, signature aru etu khan sob toh fill kuribole option pabo. Yate toh hoile toh apni laga PAN card te father name na mother name kuntu wala card te print kuribo koile toh apni father ase koile father name choose kuribi, mother ase koile mother name choose kuribi. Hoile bi moi yate father ase toh father name choose kuri ase. Ena kurina niche te next button ke click kuri dibo. Aru etu piche te address toh hoile apuni yate address toh home address mane resident laga dibo, office thakishe koile office laga dibo, aru ghor laga resident laga ase koile resident laga address toh yate sob toh as per Aadhaar apuni la address toh sob yate fill kuribo. Aru etu piche te supporting document toh ki dibo koile toh Aadhaar dibo. Toh yate sob toh choose kuribo. Etu Aadhaar toh apuni laga supporting document karne yate para Aadhaar choose kuribo. Aru etu piche te declaration ase, niche te declaration ke click kuribo. Himself, herself ase, etu choose kuribo. Ena kurina aru niche te apuni la document toh kiman submit kurise, etu choose kuribo. Ena kurina ekta ase koile ekta, duita ase koile duita. Toh ekta document loi ase, toh ekta yate likhibo. Ena kurina place apuni kuntu jaga para apuni apply kuri ase, etu fill kuribo. Aru date fill kuribo. Etu piche te ena click kura piche te niche te apuni la photo juntu apuni laga file te thakishe etu choose kuribo. Aru next te signature, etu signature choose kuribo. Ena kurina upload kuribo. Aru niche te supporting document toh Aadhaar thakibo, toh Aadhaar toh choose kuribo. Ena kurina submit button ke click kuri dibo. Aru etu piche te personal details koina ase, yate toh hoile permanent account number, PAN number dikhai dibo. Aru niche te Aadhaar number first eight digit toh apuni yate fill kuribo. Age te toh hoile charta last digit etu fill kuri thakishe, etia toh atta remaining kiman ase etu yate fill kuribo. Yate toh hoile toh Aadhaar di kena ase, ekta choose kuri ase, aru proceed button ke click kuri dibo. Terms of services, etu la niche te "I agree to the terms of service", etu ke tick kurina proceed to payment ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te apuni para payment dibole laga option toh ena pabo, toh payment gateway tate toh hoile toh scan code pabo, QR, etu ke apuni para scan kurina payment kuribo. Aru etu piche te yate toh hoile toh token number apuni laga sob toh detail yate dikhai dibo, aru niche te continue option ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te apuni la phone te OTP toh ahi kena thakibo, toh OTP toh yate fill kuribo, ena kurina submit button ke click kuri dibo. Aru next page toh ena khulibo, yate toh hoile continue with e-sign etu button ke click kuri dibo. Aru etu piche te apuni la Aadhaar number toh yate fill kuribo, Aadhaar number fill kurina send OTP ke click kuri dibo. Send OTP ke click kuri dise koile toh apuni laga phone te OTP toh ahi na thakibo, Aadhaar OTP. Toh yate verified OTP ke click kuri dibo. Toh verified OTP ke click kuri dise koile toh eneka interface dikhai dibo, apuni para submit kura form toh eneka show kuribo. Yate toh hoile toh apuni laga form toh, apuni laga photo aro acknowledgement number etu khan sob yate detail dibo. Etu piche te apuni 3 or 4 days piche te apuni etu PAN card toh download kuri lobo. Etu karne kineka apuni laga PAN card correction toh kuribo, etu la opor te apuni khan ke dikhai di ase. Hoile bi koa nishina purana PAN card bi important hobo, etu laga number aro supporting document karne bi etia apuni PAN card dibo koile bi aro Aadhaar dibo koile bi purana PAN card thaka nai koile toh correction naparibo. Etu karne apuni khan step by step dikhai dia nishina PAN card correction toh apuni khan eneka type te kuribo pare koina kunba najania khan ke etu video banai di ase aro olop toh idea pai thakibo koina asha kuri ase. Etu karne kineka PAN card toh correction kuribo etu la opor te apuni khan ke etu short para video banai di ase. Kiman jon para sai dise bishi khushi paise. Etia karne imani. For more updates sai thakibi. Dhanakate.